Shalom. Selamat hari Minggu ma di amanami do inanami salutna taparade maruhata asa mulai ma ibadata. Tapuji matuata mari de mahita. Marhiti-hite goarni debata ama dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di porbadia na tumo palangi dohot on. Amin. Songonor nia Tuhan Jehovah yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihot na maka porseon alai yang go dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita Ali Tuhan debata amanami parisrohana sumurung sai togion mahami tu anakmu asa ibana napuna hami leho mahdihami haporsiaon nasitong asa holakosa bing haposan nami
unang loas huriam marhaposan tu akan adihasyangan on ai holakodo haposan dohot hapurusan sai asima roham patuduho tuhami dalan tuhatuaon asa jupang hami asini roham nagodangi alani di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuata mari di mahita. Tatangihon mapati ni debata ima Yesaya 41 ayat 10. Unako mabiar ay ahudo donganmu, unako bihatoko ay ahudo debatam. Ahu margogoihon ho huhud mangurupi ho, uhud maniupi ho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Ido saatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuata mari di mahita. Di
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso tudusan sitopanasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangolasan nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai nang sian pakation nami nasoture. Rodi pangolen nami dihisap-hisap ni roha nami. Nata masih tutu doh nahum hami alani dosa nami i. Alai na tersosol bagi doh hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale di bata nami. Pardengkan basa jala parasi roha doho. Alani anak holongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluna. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat kami Tuhan ngeluan nasora suda na pinar bagagam dia akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Ise be mangulahon akan na pinilit ni debata do mamitori. Ise do na wadabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naong mate alai dada holani nang mula mangolu do jala disyamu ni debata do ibana mangodihon hita hasang apon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuata mari di mahita. Hata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di 2 Korintus bidusada mamuka sen ayat 15 sarodi ayat 24 tajahama marsikat sorin mangasahoni tubuh hiat do hutahi romanopo tamu asa 2 hali hamu marlas ni roha. Marna yang niroha do ahu tumahihoni manang marguru tu sibuk do tahiki gabirap dohot diau hata olo dohot hata dang. Ai Yesus Kristus anak ni debata nahu bariton hami tuhamu rap dohot si Silwanus dohot si Timoteus dadagabe olo ibana dohot dang tung hot do hata olo marhite hite ibana.
Alai debata do pahoton hami rap dohot hamu tu bagasan Kristusi jala dimiyahi hami. Alai debata do ujo saksi nito dikku pabuah hamudo hu olani ubaik soro do pe au tu korin. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatan ini bata jala na upeapsa. Amin. Tapuji matuata mari dimaita. Taha tidako maha porsetai songon na hina tidako di dong atas porseaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dusan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tunoni si Maria nagagabean si Anton di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumao na bernit di pangunan silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banutoru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lau hudur siamun ni debata jahoba amanai pargogo naso haturusani di sima ibana paima mulak sogo tu tanaon mangi halak nama ngulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akka nabadia dohot dia saan ni dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin.
Tapi iki makor ama ing Saudi.
Tabigi masuara ni titing sian huriata. Tikting di Huriata di Minggu Pasiahon Dung Trinitatis tanggal 2 Agustus tahun 2026. Laparjolo. Goar Minggu dohor topik ni Minggu. Goar ni Mingguta sadarion ima Minggu Pasiahon Dung Trinitatis nomor lapatan hasi tolu sadaon ni debata dohor topik Minggu saya na saut do na pinarbaga ni Jahuba. Napaduahon. Sosial Huria di Minggu sadarion pasahat sosial Huria dohita songon dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton. Tapasahat mai di bagasan las ni roha tupoti na pinarade ni Huria di pintu masuk dung sidung parmingguon. Napatuluhon pelian bulanan di Minggu naro tanggal sia Agustus tahun 2026 pasahat pelian bulanan dohita tu bulan Agustus tahun 2026. Tapasahat ma peliata tujolo di bagasan las niroha songon mauliate niroha tu debata. Napaupaton maka tindakon haporseaon khusus. Di Minggu sadarion di parmingguon pukul onom wib maka tindakon haporseaon do sahalak ianakon ruas ni Huria sian sektor sada dung manjalo pangajarion sian pandita. Napalimahon partangyangan na posobulung HKBP Cinta Damai. Di hari Sabtu tanggal 8 Agustus tahun 2026 dipatupado partangyangan na posobulung di bagas ni si Ezra Pebiola Lumban Tobing di Jalan Sempurna Lingkungan 2 nomor 20 Walu. Sinosohon ma sude na posobulung ni Huriata asaro tu partangyangani. Napaunopon dagdanak na sorang. Dari Rabu tanggal 22 Juli tahun 2026 di basa-basahon tu hatta do sada dagdanak bawa di keluarga ni Amata Maju Ricardo Lumban Tobing SH Inata Nita Meirina Tambunan ruas sian sektor Walu. Hipasdo dagdanak nasorangi songoni nang natoras nape. Napapituhon pesta pembangunan HKBP Maranatha Resort Cinta Damai. Di Minggu naro tanggal sia Agustus tahun 2026 patupa pesta pembangunan do HKBP Maranatha Resort Cinta Damai ima lau pelunasan rumah dinas Huria. Alani borhat do songon utusan sian Huriata ima kor gabungan dohot kor ama laho mandohoti pestai. Napawaluhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu sadarion ima sian keluarga opung perdana silaen boru marpaung ruas sian sektor Walu. Mauliate ma di pasahat Huriata tu keluarga napasahaton sumbangan bunga altar. Napasiahon parhalado manang ruas damar sahid manang masa pemulihan godangna ono palak na parjolo Eva Du Maria Buru Silahen perawatan di Rumah Sakit Meta Medika 2 Sibolga sian sektor sada. Napaduahon Eko Afde Saputra Situmeang pemulihan di Jabu sian sektor sada. Napatuluhon Novita Sari Buru Gultum perawatan di Klinik Serasi Pasar 2 sian sektor sada. Napaupaton Caleb Maliaki Samosir perawatan di Rumah Sakit Advent sian sektor 2. Napalimahon Sintua M Binsar Situmeang perawatan di Rumah Sakit Royal Prima sian sektor Tolu. Napaunopon Kristina Magdalena Boru Hutagalung perawatan di Rumah Sakit Royal Prima sian sektor 12. Napasapuluhon selamat ulang tahun. Sude parlalado dohot ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahat selamat ulang tahun hatutubu
dohot parbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 27 Juli sahat 2 Agustus tahun 2026 sadarion. Sai diramoti tuhatta mahamu dilehon ganjang ni umur jala tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partondion nang pardagingon diaka ulomuna. Namarulang tahun godangna 42 halak naparjolo inang Nurlaidi Borulumban Toruan tanggal lahir 30 sada tahun 1950 marumur 76 tahun sian sektor 10 na pau 42 hon Hanaya Basaria Panjaitan tanggal lahir 27 Agustus 27 Juli tahun 2024 marumur 2 tahun sian sektor tolu. Sai diramoti tuhatta mahamu dilehon ganjang ni umur dohot dipasu-pasu mahamu diaka ulomuna. Hata ni tuhatta mandok di poda 4 ayat 10 sai tangihon ale anaha jala jakon ma aka hataki asa tamba diho aka taon ni ngolum. Songonima saat ni titing ni mingguta sadarion. Tabigi ma kur gabungan.
Tapuji matota mari di mahita alas papungu pilihan. Martangi yang mahita. Hasangapon hamuliaon ma ali Tuhan debata jauh ba amanami. Usobahon hami tuarupan munabadiai. Makilalahon asiniboham toktong. Nama dongani hami dohot nama masu-masu hami.
nang dibaga sa tikyon pe Tuhan, go himahami tutumarhite hatam na badiyay. Asa gabi hanguluan nami sa liling di palwaso hami Tuhan, mardala di bagasan ngulo nami si kanupari. Nang dibaga sa tikyon pe Tuhan, uparadi hami marohan ak pikiran nami, laho majalo hata hanguluan na siyan hoy. Ukap mapito ni partodyon nami, asaw nang maparlaw tunadaw, alay naik takas si bulwahan nami, laho majakon makanguluhon mangulahon, barita nauli di pardalanan ni ngulo nami. Tangihon mahami jala sesama dosa nami, di bagasan Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuadupan mo na badiyay. Amen. Hurian itu hata damang dainang, selamat ari minggu madihita saluhut na. Hata itu hata dihita di minggu pasiahon dung Trinitatis manang dihasitulus sa daun ni debata. Imana tersurat di buku Joshua, di bidu 20 sada, mamukamay siyan ayat 40 tolu, sahatu ayat 45. Yang pertama saya bacakan di dalam bahasa Indonesia, anon secara responsornya kita di bagasan bahasa Batak. Jadi seluruh negeri itu diberikan Tuhan kepada orang Israel, yakni negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk diberikan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan menetap di sana. Dan Tuhan mengaruniakan kepada mereka keamanan ke segala penjuru, tepat seperti yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Tidak ada seorang pun dari semua musuhnya yang tahan berdiri menghadapi mereka. Semua musuhnya diserahkan Tuhan kepada mereka. Dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel, tidak ada yang tidak dipenuhi. Semuanya terpenuhi. Demikian. Tak jahama di bagasan bahasa Batak. Jadi di lehon Jahoba, Tuhanak Israel sadok tanoi, naungi warihonna, tuo punasida, gabe di papatu nasida tanoi, laos maringat di si. Dangadong tertading nanggosada sian saluhut hatana denggan. Aka pinabuha ni Jahoba tu pinopar ni Israel. Tung luhut nado ro imayanggo sahatna. Hurian itu hata ra di bagasan parngulota si Ganupari. Boydo sonang hita ala buah ala Tuhan membutuhi segala kebutuhan kita yang perlu bagi kehidupan kita. Songonido sahala keluarga namora didokdo tu ianak konna sada anak nai saluhut na do lehonok kutuho artana adong diaw. Somarsiko lapetahoho ngamangak ko bahenokku. Holan na mo do pehotaho di jabuon. Asal masonak pakilalaanmu. Boy doho mangan. Nataida siya ni hamakama nami doho tinanami. Moloholan na mo do anak kon si sahalaki di jabu terus. Hola dungo mangan. Modom piak. Ahadonaro, hangaluton ni sahit. Gabi, pasonak kuy bana, dang marpiki uto-uto nai. Imamolo, diguari, holong na satonga-satonga. Holong bodat.
ala buasa ay holan hanguluan ni daging do dinihon amanay nang pe sahala namora dicukupi kebutuhan na dada pala di dok onma parjolo ulahon suraton jala hanguluhon mahatani di bata di bagasan ngulum alayang guna moray nakinholan ngulu hadaging odo na pinasahat na ido narikot di hanguluan niya nakokon mula nakon na oto batoli maholan na mga modo piyaw taho ay alana medangidak piyaw boy do ay lingka do mobil pesawat neng lawang mardalani ima di bohani anak na naso marpikiri naso adong uto-uto nai alay nang pesahalak anak ni namora molo didok amana sonak-sonang maho di bagas sa parngulon mo anggo na bijak do dangolo iso ido benna molo say di jahat tajaha ayak bacaan malam di pudani baja salomo orang yang bijak akan mempunyai sukacita yang sangat besar sa minggu didok do soni di podahon baja salomo doi tutong-atongan ni bangsa Israel, orang yang bijak akan bersukacita, tetapi orang bodoh atau orang bebal, apa yang terjadi dalam hidupnya? Kemarahan, naik tensina. Molotaida di bagasan parngulota, namora do tuhatta, natasoba jalan nata parmuliahon di bagasan parngulota. Songon debatani hala Israel. Ay debatani hala Israel do tahe debatata tahe kamang kainang. Iro tahe modohodo do hamun waing. Seha do hitah tahe sude. Mauliate mak molon nga seha ngalas beruhaku. Nak penangitan no kudokon manang gugupian no dison. Berarti nga di jalo hamu bianon hatan itu hatta. Namora do tu hattai. Di baga-bagahon anon edeta pitavato sono plonom. Pada nauli hodang hulu pahon dang pola mabiar au tingolukon berarti sabu pada songon anak konya mata namor sinak nani ala buah ala disarihon amat taido saluhu nanariko di ibana songon ido nang marite de pujat taipe ayat deta nomor 567 do bolo daksala namorado tuhatai ay morado tu hatai. Didok do na tu hala Israeli. Holat di sopa nasida pedi bata. Nunga di parade ingana di nasida. Tano kanan. Tano naso inganan nasida hiyan. Ay hala ay ado di cinta dami yung maringana tahe kamang kainang. Hala iyon do. Hala iyon. Ima. Songon na tu bangso Israeli. Di palaw aka bangso-bangso na asik siyani. Asaboy marhasunangan bangso sinaknani, bangso Israeli. Namora do tuhatay. Jadi boy do papani. Misalna, boy do di bagasan sadaryo, poladong namora mandokon. Diaw mahakabe pe cinta damay, bolon na boy do. Alay bolohita songon halak Kriste dihakabe pe cinta damyon. Nakpegudak kepeng muamang, dang boy on ingarat parsopaon nami. Tu debata Jehovah marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Molotaida di son namora do tuhatay atok songot tay pani minggu taydo say nasaw do na pinarbaga ni Jehovah lihonon na tubang sona tuhuriana hakabipi cinta damay buasay kumbarpada ko ba di batala humanga lihoni asa sonang do bang sona hinahulungan nay asa sonang do ruas ni hakabipi cinta damay holat dipuji na sila pe unang manobagana-ganaan unang mardua roha unang marpili-pili, unang sombong. Manguluma di bagasan kerendahan hati. Toktong manobba di bata di bagasan nguluna. Ido di halomohot tuhatay. Sudedo, molo di bahasa Indonesia, semua janji Tuhan akan dipenuhi. Tarsongo namat tanah mo rasinak kinani. Manangahan na pinangidom amang lehonok kudo. Ahape, holan namurap peho, boydo. Asal masonang roham. Molo di buku Jeremia pasal 20 ayat pintu di dok songonon. Rikoti hamuma hasonangan ni habuangan muna nahubaheni.
jalatang yakon hamu tu Jehovah, jalatang yakon hamu nasida tu Jehovah. Ay molo marhasonangan, hutai marhasonangan ma dohot hamu. Dadahulat tu bangsa Israel di pasahati, tuhita na di hagabi cinta damay yope, nakpi adong di Gaperta, adong di misal na di sektor 10 sada, dos saluhut na di adopan itu hatay. Molo tarikoti martangiang mangalului di bata Jehovah di bagasan nguluta. Marhasonangan mahutat taon. Marhasonangan mabangsot taon bangsa Indonesiaon. Jala Jehovah toktong pahoton dohot manarihon nasa narikot. Tokinai pesta honot na mahari kemerdekaan ni bangsot ta alabua. Nung marhasonang kita di bahit di bata Jehovah di tonga-tonga ni bangsot taon. Nakpeta hilala adong do parjahat. Memang ko adong do parjahat dah. Adong na manggugay pikirata. Adong na makosomi hita. Adong na marsugo ni roha tu hita. Alay bohando hita pasisihonisian nguluta. Hamok kaamanami dohot inanami. Didok. Molo toktong martangiak kita tu debata. Di pasisi doi saluhut nasian hita. Molo rikot hita martangiang tutuhat tay. Ditangi hodo hape tangiak tay. Tangihon matangi aku Jehovah debata. Dakya didokon tangihon hamu ma tangi aku ali kor gabungan ali punguan ama ali punguan ina alai Jehovah debatado si tangihon tangiangi Jehovah debatado nama masu-masu bangsoi songon natu bangso Israeli. Jadi dilihon Jehovah Tuhan Israel sadok tanon naung niwarihon na. Bayakok kita jo hamok kaamanami dohot inanami walusuku di palao siani hala amori jebuse gergasi peresi heti di palao masiani. Asaboi masuk bangso na hinaholongan ni tuhatay ima bangso Israel. Naung niwarihon na nilihon tuo puna sida gabe di papatuna sida tanui laos maringan na sida di si. Jadi murah-murado anggo hita memang ikon natatuhor do tano di medano nasa buhay hita kan. Alayang go bangsa Israel tanpa diperjualbelikan boy na sida masuk jala maringan di si asal maulo na sida mangula. Tuhan do nama masu-masu nagok si tua ni susu dohot luba dohot tano na napu dilihot tutunga-tunga ni bangsoy. Ibarat na holad di piyakon biji sesawi pitorboy balga. Holad di piyakon misalna naboy mangalihon parbuay na denggan. Pitor dohot denggan mangalihon parbuay na tonggi ng natabupi. Dungi di dokma nang di ayat papulopati. Dungi di paso ng Jehovah manasida humaliang. Hobarto sa luhut nang niwarihon na to punasida. Apa arti na niwarihon na nang dijajihon, nang dibagabagahon. Janji Tuhan tidak pernah ingkar janji. Jadi janji Tuhan tetap dipenuhi. Molo jolma songon naidok ni si halak korini nakin na to si Paulusi. Alatar labat ibana roto tuhuta korin. Bago atong olo nimu dang nimu asabinoto parrom atar songonima. Alayang ko tuhatta molo taida marhite-hite hatani tuhatta di son. Dungi di paso ng Jehovah manasida humaliang. Piga suku nuangi. Bayako kita bolo di jolo nito pukon hamok kaamanami do tinanami. 12 suku. Dungi berketurunan musim berketurunan. Si Ruben, si Simon, si Dan. Si Gideon. Berketurunan may suding dilihot Tuhani. Asal matoktong na sida martangi ang tudebata. Ay marhasonangan do tano kanaan bahinon ni debata. Molo toktong jangan menduakan Tuhan di dalam hidupnya. Tapi nasida holadang ro pasu-pasu itu di duahon. Kita pe boy do songon ni hamok kamanami do tinanami. Holan ala ni balgani tibo ni ekonomi nuaing. Banak pe sahala ni ba nuaing lapatan na daksay 500,000 sa minggu. Molo ono manakon molo 10 na sida mangan buhama ate. Sonang do pakilala tahamok kamang kainang. Sonang do pakilala muna nuaing nakpetibo ekonomion. Sonang do ate. Mauliate mari tuhat ta Jehovah. Ana sonang do pebo ipakilala ata.
hata ni Ede ni punguan ina jumati nakin. Namora do nakin debata di bagasan parngulon na asal ma toktong dilului Jehovah di bagasan nguluna. Alay didok nasida makin namora jongi si parsangapi ni nasida gudang do si pikiran ni asal namora jong maibana di ayat haryat taipe molo namora jong jolma dakyap boy modo mimana 24 jam sadari. Kaya doa mo modom 24 jam sadari kamang kainang. Daw nga ating abosan. Walang modom pita jam pitu. Sampai jam 5 pagi. Bono sa badan ni bay di puro mani. Ngasongon na margeloki badan ni bay di puro mani. Apalagi ma 24 jam. Buhama par puro ni ba 24 jam ate. Natay dari si. Oh, molo ridok nakin. Banamora pidaksonang hapin niya sa sitong nasongon namora sinakilanido ay holan tinggal mangaltu pinamaybana di arta na adong di bana. Ala itong daksonak pikiran na. Sude dipikiri, bolo tinggalhon arta na di san isi mamajagay. Hapi adong napugos. Holan namartang yang do ulon na. Labo na sida amatay doho tinatay. Rap doho tanakon na muse. Tahasabab pun na mga lang tempion di bagasan sa daryon. Alay na mo rajong inakin. Jagal pedial lang naik tensina. Ikarata pedial lang turut tensina. Di paingot mahita marhiti-hiti hatan itu hata dungi. Di paso ng bayakon hita majuhamu ka ama nami dohot ama na ina nami. Ido ben na adong detay. Dungso ng rohaku di ban Jesusi. Persuk pe hutaw di son. Alay sonang dongolo niya kana persiyay. Molo di pasahati marapopu. Jaladang manahan musuna sida. Bayakok kita majuhamu ka ama nami. Ay pitor dihanguluhon na sida do songon na di 2 Musa 10 ayat 10 pati. Jehovah do marporang humokop hamu asal mahohom hamu. Songon nido nang akabagian ketentaraan pe ido tangyang na. Ay molohola diri na do di pangasahon dang boy monang. Alay ikut dihanguluhon na sida do 2 Musa 10 ayat 10 pati. Jehovah do marporang humoko maralup po na kabangso-bangso na asing. Asasonang bangso Indonesiaon. Nga sonak kita dadak kaya di jaja. Bayak ko kita na yung 80 taon na mahita na merdikaon. Marsonak-sonak kita. Alay gabi si pata magijang rohata. Si pata daktarok mauliate. Alay saluk daw mangidah gabi pecinta damayon. Akana burjuro martuhan. Amin amang inang. Burjuro. 526 kakak sudero. Toluha 5 minggu. Opat 5 minggu doh sikola minggu. Badi pasu-pasu tu hatta dah. Nakpe baik ko bolu dotok para sahiton. Ay de detaipe parsahiton halo jaun jabar ni hajol maudi. Molo di 224 manang na 224 manang iya. Ayat 2 nung ngatong barani yaw manaw parsahitoki. Ikon barani do iba mamulus parsahito ni alay. Ikon jalodo ha malumoni tutuhani. Aw say martangyang yaw nakinan. Upik kebedang boyaw marminggu. So nang maawat tong nasugutan. Sempak madak kuingot belaw to sikola minggu. Apa dupe? Dilo ko sikola minggu ala. Inawaku aku Tuhan tahadawan nomor jamita. Inawaku nakin ala songon na. Huwag kipas pamatang. Ala inawaku mamuse. Tuhan menyemangatkan saya. Lehonon ni Tuhan ido. Ikon taluhonon na songon manaluhon musui. Asa sonang ikon sangat barita na uli muse. Tuhan kabi pesita damay. Na pinasahat ni Jehovah. Tutong-atonga ni bangsoy nang muso na pe. Kita na harong pe musutta. Na mamusutta. Dosat na mamusutta. Ayang goholan. Di keluarga ta do hita marmuso dak musu guarni. Ise do musu ba na mamorangi hita ido natahilala musu. Dungi di do mamusedanga dong natartading nang gosada. Songon obukta na di si majujuk taon hamwa kaamanami do hotina nami. Dibilang itu hatay do. Ido ben na ido ko dedetay. Nang mardalan pehamuna di bagasan api. Isinasomosok di bagasan api ate. Alay ala Tuhan tapatupahot at halongangani.
Danga dong tartading nang gosada sian saluhut hatana dinggan akan pinabuan ni Jehova. Tu pinopar ni Ismail tung luhut na doro. Hita nuang pinopar ni tu hatta Jesus mahita. Naing bongot hita tu inganan nang pinarade ni Tuhan irakin korni pergabungan ngaitor masa kini masa depan dipikir hala inang-inakin masa depan ima surga hasonangan ni. Molohita unang adok tartading unang adong natinggal nang gosada sudedo di parmahani tuhatay idawen na edetay na marmahani hita parholong rohain di parmahani do hita songon bangso Israeli dang tadi konon na hita idawen na songon na pinabuanay dak tadi kono kuhamu sopot somarama ala debatado na madongani dohot na madongani marmuru-muru hita. Di bahini marhite-hite hatan itu hatan waing diigil mahisian hita say nasaudo na pinarbaga ni Jehova. Sudah hita waing narodison hamok kama nami dohot inanami. Molose hati tatado matutuhatay mauliate matuhan. Lehon manang di anak koku molonuay kamu bapak hupukku na madangan bi anakku na mekmet. Nunga karnejo sude anak koku bolon hala inang pahupukku ma pinoparmu nama saitar pasu-pasu ma saluhuna. Ido na sinusohon na songon halak na porsia hita. Asa ikonta ameton saluhu na pabainan nito hatay. Say na saudo pabainan nito hatay naong pinarbaga-baga na di hita. Alay unang atok ta pangido lehom madiaw pesawat ay bolohor pesawat ano sude digijang di dia mapesawat ni dongan. Kan pangido otta ahama na parjolo hamoraon hahipasoni maparjolo kamang kainang. Unak pula sa itapangido lehom madiaw unak somar mobil au dak pula hatsi waku disi. Asal ma hipasaw toktong dia dopan ni Tuhani. So ngayon pakilalata alay dang lakupian non mobil na binan jepangete kamangate. Ito may kilamang Saudi. Hape nang manor mobil na mami nang bibil. Hape di oray hamu hami ninan na. Kan? Ido. Natainda marhite-hite hata nito hata. Naindo gabe diajari hita toktong. Gabe di bagasan asin ni rohan itu hatay marhasonang maluat taon. Martangiak kita tok-tok tutu hatay. Ay nung dilihon hata amit tu hita. Ima asa aman negeri taon. Di janji na nilihon na makmur sentosa sejahtera aman sentosa. Ido na pinangido na. Jadi di bahini molo di dok nakin marpada Tuhan itu hita lehonon namai ahama padan nai nakin hahipason ahama padan nai tercapai sudah cita-citanya kaya nak kota. Ido na tapangido molo nangpe tulu ayat hatan itu hatta di bagasan sedarion di awal Agustus na pinaingot nito hatta dohonot tama naing mahami songon bangsa Israel na hinahulungan mi alay unang madabu tu dua debata Baal dohot debata Jehova naing matapindit sada ay percempur do tu hatay buasa cempur tu hatay alata duahon ibana alay asaw nagcempur tu hatay tu hita naing magabita soba ibana unang songon bangsa Israeli sahat tumas na dilehon asa manobba debata gana-ganaan na sida alay dipangido masian hita asa toktong hita marasonangan dingulut tas ganupari dilehon matuhita las ni roha marhite na toktok kita mamuji pasangap ibana diari-ari ni pardalanan ni nguluta molo morape tu hatay tajano masian ibana nasa narikot dihita na uporluma tapangido sian ibana asay lehonon na dihita na parjolo hita hamuak kamanami dohot inanami mamora mahita dihata nito hatay baru tapakke mamuse di napadua honi ima namora pardagingon alay unak tinggal tuhatay ay ido na nidok nakin namora tutu sangap damangi ibana na puna sude artay nang sere nang perak nang hepek sude wado museu na kamanami do inanami sude majoy tamadok kon napola tay dehon ayak sada 452 namora tutu ya namora tutu ibana na puna
sude artay, nang sere, nang perak, nang hepek sude. Tapuji ibana, uduk kita be. Ima. Jadi dipanggil doha uduhot tuhita. Hatoruhon ni roha, dohot hapor siyaota. Amin. Martangi yang mahita. Puji-pujian mauliate di sobah rohanami tuho ali Tuhan debata Jahuba amanami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan si Pangulu jala si hokopami. Burjuhi ako Tuhan di bagasan ngulu nami na mga lehon hahipason gugu ng las ni roha. Buhay hami mga lakas yan ganuk bagas nami be tujorom na badiyaon. Lahomarsar hami dohot ho marhiti-hiti hatam na badiyay mangedehon habalgaon mo. Say pasisimasian hami parmaraan. Say pasisimasian hami Tuhan akapangago. Dongani hami Tuhan. Jalataluhon akasibulis na buhay mabahin hami. Magos yadalan hasitongani. Parmahani mahami song nakabiru-biru. Natoktong daw dopisian hatam. Jalapaingot hami Tuhan. Mga tusi barita nauli. Sonang do bangso Israel. Bangso na pinilit mi. Dibahin ho. Doho ditaluhon ho do saluhu na muso na sida. Asal mamarahaposan na sida tuho. Law songonido hami akana hinaholongan mo Tuhan. Marhaso na nga mahami. Moloho hululuy hami di bagasan ngulo nami. Daw masyan hami akana so hinalomohon mo. Porsiya mahami di huali di Jahuba di bata ama nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus na mamasumasu hami. Doho na madongani hami. Na mangurupi hami di kahagalion nami. Di kahahurangan nami. Lasrohan nami di bagasan sadaryon. Dia ka na marulang tahun Tuhan 42 hala ruas ni Huriam. Doho dia ka ulang tahun perkawinan ni jemaat mo Tuhan na adong dihakabipi cinta damai secara khusus. Paso-paso jalalehon umur nagajang pada ragam niya kaparsahiton. Jala toktong boy madok mauliate. Nangakaruas ni Huriam na madok mauliate tu Huriam. Ala ni godang ni pamaso-mason mo dihilala di bagasan nguluna. Di padaho parsahiton. Dia ka na marulang tahun pe boy na sila madok mauliate. Nang dia ka na marulang tahun perkawinan pe Tuhan. Toktong asi imana sida. Jala toktong makalacod dengan ni basam. Paingot toktong mamuji pasangapon ho Tuhan. Diari-ari di pardalanan ni ngulu nami. Ramo ti masaluhuk na kaya nakon nami na memet. Na marsikola. Na mga luluy karejo. Jala patongon akasapakat ni todi niya kaya nakon nami. Asa holan ho Tuhan, napatuduhoni di nasida, marlas ni roha manasida, songoni na kami. Las dabohan nami di bagasan sadaryon, ala di basa-basahon ho sa dayanakon. Tutonga-tonga ni keluarga ni ruas ni Huriam. Pasu-pasu mayanakon ni ibur-ibur magudang. Sehat manatoras na Tuhan tua katikin na ro. Asa boy inanami Tuhan. Manugunugu iyanakon na pinalumehon mo. Gabi iyanakon hasian. Jalan na toktong boy muse. Ditugu-tugu tu dalam lomo ni roham. Tuhan nami jala debata nami sesuai dohot warta tikting na masa di tonga-tonga ni hurya nami. Sa mingguon nang akananaing ulahonon nami depe Tuhan. Nang dia kapartangyangan, nang dia kapunguan-punguan kor di tonga-tonga ni hurya mon. Sayho mana mamasu-masu lehon haringgason. Tuakalan siya, inahanna, ama ex-Saudi, ama Huria, ina beta, kor gabungan seksi perempuan, punguan paduan suara Esther. Saluhut na Tuhan nang naposobulong ni Huriam. Sa iho na mamasu-masu, asa sa itoktong denggan jalamartuve saluhut na nang bagian musik, nang song leader pe Tuhan dipakinasida. Suama nasida lau mamuji pasangapon ho, tabay mahabisuhon, doho takapasu-pasum. Si jaloon nami di pardalanan ni ngulu nami. Sa ipabur jumabuas mo Tuhan makahulong iho. Ganupari. Jala pamonang hami Tuhan maralohon akadosa nami. Maralohon akamuso nami. Maralohon subbiya ni portibion boy talui saluhu na. Ala ni barita nauli na sainian toktong di bagasan ngulu nami. Hupahibul hami marohan nami toktong. Mamuji dohot pasangapon ho. Manangyakon kota medanon Tuhan. Asa denggan niuluhon ni pemerintah nami. Mulai siyan gubernur. Wali kota, bupati, satu kecamatan nang daerah ganuk marsada-sada Tuhan. Holan homa toktong dihabi-habi parjolo Tuhan. Ay, horo toktong na mga lehon. Hasonangan dinasida, habisuhon na dinasida. Nang hapistaran na siyan hoy. Songoni manangak ka na posom Tuhan na mamaritahon barita na ulipe di sadok portibyon. Tabba mabilangan ni naburju, doho na makahulong iho. Jalaboy hami toktong madok mauliate. Di hinagurang ni asin ni roham Tuhan. Toktong, nahupake hami di bagasan ngulu nami. Say padaw ngulu parsahiton siya nakaruas mo Tuhan.
asa toktong hupang asahon hami ho di bagasan ngulo nami. Molope adong akaruas ni Horiam na tertikting na barita di wartay. Songoni nang nasumasok warta Tuhan. Ho matoktong na mamasumasok. Asaboy toktong na sida makamuliatehon asin ni Roham. Atong di bagasan sa daryon molo patupahami di ako ni sosyal. Dito nga tonga ni Horiam hakabipi cinta damay. Siyan holong dohot seret ni Rohan nami mahupasahat hami Tuhan. Sa bagian siyan pasupasum na dinalo niya karuas mo Tuhan. Asaboy manangyakon. Ruas mo na dibagasan parsahiton. Dohot akka na dibagasan parukilon. Toktong marhasonangan ma dibagasan parnguluon si ganupari. Mula mahami Tuhan. Padan milihon madihami. Hami pe. Toktong mahami mamuji pasangapon ho. Asa di pardalanan ni ngulo nami. Tok-tok ko na mamasumaso sudi. Ulaw ni ruas ni Horiam ng akanaposom. Say pasada man ang kanaposom Tuhan. Vapdoho ruas mo manobaho. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Martangya kami jalase sama ng dosa nami. Amen. Marede mahita laos pa pumupilian.
Tatangiakon mapiliat tatuadopan ni debata amartangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harawan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutos. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalaw may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asahu parhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di partibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, say pinarbadia maguarmu, say vau maharajaunmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala dewa moti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.